Hauji uriba saktam asi Khurai Konsam Lekai mamang ipum pat ki mamang thangba saruki ising isau aduni ngasi June gi tang ani nithukaba numita oriba ipum pat ki mamang thangba saru aduni Khurai Konsam Lekai gina awang thangba saru aduga khomido kina makha thangba sarukta hauji ipum pat asigi pathoktuna lambi asi pathoktuna ising isaw asina maram oiduna mafam ayamba thumduna leiri hoji uriba saktam asina kongba irong community hall Khurai Konsam Lekai mamangda leiba aduni hoji mafam asi isingna thumjinduna leiri aduga lambi asina haidi ipum road asina lambi asidaida ising isaw asina maram oiduna lambi paduna cheli